Phuaing kaham, nrao joto no. Aini mmung Ram Bahadur Panji Molsoi. Bangalore Regional Committee yo ni spokesperson no ang malai ye samung tang ye tong ou. Nrao joto si ou, ada bo si ya tong ou, are ong mi aini snimung no no phaibai video ong bai yo, video khe bai yo no no aini porichoi ba snimung no no mari phi ou. Khe tini yo ang bo video snammo khe bo se Bangalore Regional Committee Executive je chini boro wo tongphainai joto, je President, Vice President, Secretary joto chini admin staff tongnai rao bai chung bono chounglai srao ye, kaukti chounglaimo pass khelai ye, bono nrao thing yo suh ri ya nai ba panda wo ang bo video dei yo phai ou. Khupor riphaimo ong ha kau khe. Khe nougkha borsi thamma Bangalore wo YBA achai ye samung tang ye tongmo nrao joto pho no sipai ha. Khe bo lai thanng nougkha borsi ni thamma wo le chung bodei khe ye conference ktor ba kthumlai saomo panda ktor khe chung khe manai pho no chung pho no chung bsaoh wo asa ya. Khe tini yo le Isor chung no phairimo bai, akhe chini takhumkhu snung ye tongnai ba samung tang ye tongnai joto bru juaing, mthoh, sikhla, jagra, kauthangha bai maya ongsaolaimo ni baoh panda wo nrao joto ni phai bai, nrao joto ni burti kaham nangkhruhlaimo bai khe ye, tini bo phainai 16 tarik April tal Sombar wo chung YBA conference hing ye keha regional conference ong ha kau khe, boro wo chung snamlai maimo bari khe khakchang song ha khe ma tong ou. Are ong mi bo conference wo nrao je sampha sampha tongnai, Tamil Nadu, Kerala, Gujarat, boro tongnai state bai yo ni brouh chini bru tongnai, snung ye tongnai bai, akhe ba time tha di, je pore ye tongnai, tre samung tang ye tongnai, brao joto pho phai ye bo conference wo kthum, maising ya phai ye bo soba no mchang ri ye, kaukti kaham rilai ye chung jati ni baoh panda wo, buskang wo betha khe haba lama kaham wa ni baoh panda wo chung kthumlai srao ye, bo soba no mchang ri mai baoh panda wo nrao no joto chung bo video dei khe ye khupor keha ma sirimo se. Khongni chung je central committee rao no pho chung bodei khe ma kchaihphi ou, nrao poila wo chung no bodei khe raisa ye samung kaham wo burti ri ye chung no tuithe ye, je thing tongphi pho taoh wo kroi pho nrao chung no phai ri samo bai khe tini yo pho chung bo chini Bangalore wo kaham hamya je chini NGO keha ongmo dei ni discipline no chung follow khelai ye, siya pho rung ya pho nrao ni phai bai khe chung tini yo kroi bo no tang ye tongmaimo panda wo nrao ni phai bai nrao ni burti giyan bai se chung nai tang ye tong jao. Abo dei yo nrao chung no tre ksung ksung wo je Bangalore wo je tong tong song jora wo pho ba tre chini slái yo bo phainai rao no pho bodei khe ye advice kaham ri ye zaga wo tongphi pho kaukti rimo bai khe nrao bono bo chini YBA no Bangalore wo mung kmui ya khe ye tuisouh ye thanng mai no panda wo nrao no pho chung keha tre ksung ksung wo mai sanai phai ri khruhmo bai khe ye thanngmai ya nai hing ye ang asa khe ou. Khakchang ha, Central Committee je tuithe houhgra tongnai rao no, nrao joto no chung betha khe khakchangmo nrao bai sa ye pho pai ya. Khe rao bai bo kau saba bai bo jono, je somoi pho krungphai ye chung bai tongphai mai bo panda wo Bangalore wo tongnai joto bru porainai bai taisa no samung tangnai rao chung bai krunglai ye Bru Association rao bai coordinate onglai ye tongmai ma joto no chung request ma khe ou. Akhe kaukma video asuh lau ri ya ang. Phainai 16 tarik April, Sombar ni phuaing 10 ta wo kthum phainai. Kthumthai zaga khe ba le Bangalore, Banaswari hing yag ou, 100 feet road, Picos Mojo. Bo ni location no search khe khe nrao joto abo zaga wo souhphai nai. Hing khe kthumlaithai zaga pho chung specially keha hotel no se booking khe ou, budget deal khelai pai ye chung abo rzai ong ha. Chánai nungnai bo chung pah ha, boro zai khe pai ha. Ami joto suh nrao bai phainai rao pho boro no chá ye nung ye thanng nai. Hing khe bo le boisi special program ya, YBA conference ni church mailaimo keha tongnai. Abo ni sam kaukma no sa ye khnari se, bo le boisi ni church mailaimo ya, boisi ni sal no, himba bo le boisi ni chung le boisi palamo ya. Chung le chini YBA ni conference keha bo no chung abo sal wo somoi khlai rimo se, bo le boisi se, boisi khelai se brao le hing no abo no ta chung di. Hing khe abo ni loge wo chung conference khemo ni loge no chung no chá panda panda church mailai ye, chung joto meeting soba pailai ye, church mailai ye, abo no chung pairalai nai, sari ni 6 ta khe close ong nai. Ongba ye jang joto bo somoi yo jo wo kláiphaimai bo panda wo request ma khe ou. Last video, tini bo kaukma sa ye ang nrao joto ni thing yo bo media dei yo information khemo. Nrao no ang phaimai nai hing ye asa khe ou, jesa pha sa le tono le. Khakchang joto takhu rao bo chini conference o tongsi phaimai no bo no request khe ou.